Malam ini, kita mulai kisah tentang manusia yang hidup di tepian air, ketika dunia masih muda dan laut belum punya batas. Sebelum kamu bersandar dan hanyut dalam cerita ini, sempatkan sebentar untuk menekan like dan subscribe. Tapi hanya kalau kamu benar-benar menikmati suasana di sini. Dan aku ingin tahu, kamu biasanya ngapain sambil mendengarkan kisah seperti ini? Menyeduh teh hangat, menggambar di buku sketsa, atau sekadar berbaring di kamar yang tenang? Tulis di kolom komentar, beserta jam berapa kamu mendengarkan cerita ini. Aku suka membacanya. Mari kita tenangkan pikiran, dan perlahan menyelami masa ketika laut belum jadi musuh, saat kampung-kampung berdiri terlalu dekat dengan ombak, dan manusia belum tahu bahwa air bisa membawa pergi segalanya, termasuk kenangan tentang daratan. Kamu bangun karena bau asin di udara lebih tajam dari biasanya. Angin membawa rasa besi, seperti darah yang sudah lama kering di atas batu. Suara ombak datang pelan, tidak seperti ancaman, tapi seperti seseorang yang mengetuk pintu terlalu sering. Kamu hidup di tepi air. Di sini laut bukan tempat berlibur. Laut adalah kalender, pasar, dan kuburan yang sama. Kamu tahu kapan ikan datang dari cara burung terbang, kapan badai lahir dari bentuk awan di timur. Segalanya punya bahasa sendiri, dan kamu hanya paham setengahnya. Pagi ini pasir lebih sempit, air menelan sedikit daratan, tapi tidak cukup untuk membuat panik. Kamu bilang pada dirimu, air akan surut lagi. Semuanya selalu surut, kan? Begitu juga rasa takut. Anak-anak bermain di tepian, membangun tembok dari batang kayu dan batu kerang. Mereka bilang itu benteng mereka melawan laut. Orang dewasa tertawa, lalu melanjutkan kerja. Karena tidak ada yang punya waktu untuk memperingatkan masa depan. Laut datang perlahan dan manusia sibuk dengan hal-hal kecil. Siang itu panasnya seperti marah. Udara bergetar. Matahari menempel di kulit. Kamu menggali lubang untuk menanam tiang penjemur ikan, dan air muncul lebih cepat dari biasanya. Kamu berpura-pura tidak melihat, sama seperti semua orang di sini yang pura-pura tidak mendengar laut sedang bergerak. Orang tua di desa bilang, laut sedang mencari jalannya pulang. Kata mereka, sejak zaman leluhur, laut memang sering tersesat. Tiap beberapa generasi, ia lupa batasnya sendiri. Kamu percaya, bukan karena itu masuk akal, tapi karena semua hal besar terasa lebih mudah kalau dijelaskan sebagai kenangan. Sore datang, angin berubah arah. Kamu duduk di depan gubuk, memperhatikan garis pantai yang baru, lebih dekat, lebih tinggi, lebih berani. Perahu-perahu kecil bergoyang seperti hewan yang menunggu perintah. Kamu tahu, hari ini tidak biasa, tapi kamu tidak tahu bagaimana cara menyebutnya. Tidak ada kata untuk sedikit tenggelam. Belum. Kamu mencoba tidur, tapi ombak berbunyi terlalu dekat. Ia memukul pantai seperti seseorang yang ingin didengar. Suara itu bukan marah, tapi sabar. Dan kesabaran selalu lebih menakutkan dari kemarahan. Anjing-anjing di desa mulai melolong setiap malam. Tidak karena hantu, tapi karena dunia sedang berubah terlalu pelan untuk dipahami. Mereka mendengar apa yang manusia pura-pura tidak dengar. Tanah yang bergerak di bawah kaki. Kamu bermimpi air masuk ke rumah. Tapi saat terbangun, lantai masih kering, api masih menyala, dan kamu merasa lega. Lega karena bencana ternyata masih bisa ditunda 1 hari lagi.
Lega karena kamu masih bisa percaya bahwa ini semua hanya pasang besar. Keesokan paginya, kamu melihat ombak sudah menyentuh tempat di mana ibumu biasa menjemur ikan. Rumput di sana sudah mati, berubah hitam, berbau asin. Ibumu menggeleng pelan, lalu memindahkan rak kayu itu beberapa langkah lebih tinggi ke darat. Tanpa komentar, tanpa marah. Hanya gerakan kecil untuk mengalah. Itu cara kalian bertahan. Bukan dengan melawan, tapi dengan memindahkan batas sedikit demi sedikit, seolah laut hanya sedang bercanda. Kamu makan malam lebih awal, karena setelah matahari tenggelam, udara berubah menjadi dingin dan lembab. Dari kejauhan, kamu melihat pantulan api unggun di permukaan air. Tampak seperti bintang-bintang yang tenggelam satu persatu. Lelaki tua yang biasanya bernyanyi untuk laut kini hanya diam. Ia menatap ombak dan berkata, "Laut sedang menghitung sesuatu." Tidak ada yang bertanya apa yang ia maksud, karena semua orang sudah tahu. Sesuatu sedang dikurangi. Malam itu kamu mendengar suara ombak lebih keras dari biasanya. Kamu menutup telinga, tapi bunyinya tetap ada, berdengung di dalam kepala, seperti ingatan yang belum selesai. Kamu mencoba tidur, tapi tanah terasa lembab di bawah tikar. Laut sedang berjalan lagi malam ini, perlahan, pasti, tanpa niat buruk, tapi juga tanpa belas kasihan. Kamu menatap atap daun kelapa yang bergoyang diterpa angin. Lalu berpikir satu hal sederhana, bahwa mungkin yang disebut zaman bukan hitungan tahun, tapi jarak antara satu garis pantai dan yang berikutnya. Sekarang semua yang kamu sentuh terasa asin. Tanah, udara, bahkan kulitmu sendiri. Setiap pagi ketika kamu bangun, kamu mencium dunia yang perlahan membusuk. Rumput di sekitar rumah sudah mati. Tikar anyamanmu menjadi kaku. Kayu jadi rapuh dan perabotan mulai berubah warna. Seperti semuanya sedang menua lebih cepat dari kalian. Kamu mencuci tangan dengan air sumur, tapi rasa garam tetap tinggal di lidah. Anak-anak mulai batuk, lalu tertawa, lalu batuk lagi. Mereka belum tahu perbedaan antara penyakit dan kebiasaan. Bagi mereka, dunia ini masih permainan. Air datang dan pergi, dan mereka berlari di antara keduanya, seperti sedang menantang sesuatu yang tidak bisa dikalahkan. Setiap hari laut naik sedikit, tidak banyak, hanya beberapa jangkal. Tapi kamu mulai tahu seberapa berat waktu bisa terasa. Sekarang setiap langkah seperti membawa masa lalu di punggung. Kamu berjalan melawan air, melawan napas, melawan hal-hal kecil yang dulunya kamu anggap tidak penting. Perahu nelayan kini harus didorong dari tempat yang lebih tinggi. Kamu dan dua lelaki lain menariknya setiap pagi, kaki tenggelam sampai lutut. Kamu tertawa di tengah lelah, bukan karena lucu, tapi karena kalau tidak tertawa, kamu akan berhenti bekerja. Dan kalau berhenti, kamu akan mendengar suara laut terlalu jelas. Kamu tidak ingin itu terjadi. Garam mulai menempel di mata kail, di tali, di tangan. Ia membuat kulit pecah dan mengering seperti tanah di musim panas. Tapi garam juga menjaga ikan tetap segar, menjaga daging tidak membusuk, menjaga kalian tetap hidup. Ada ironi kecil di situ. Hal yang sama yang perlahan membunuhmu juga yang membuatmu bisa bertahan. Beberapa orang mulai berbicara tentang berpindah ke tanah yang lebih tinggi, tapi yang mereka maksud sebenarnya bukan pindah, hanya menunda. Mereka masih menunggu laut menyerah, seolah laut bisa lelah lebih dulu dari manusia. Setiap malam,
mereka berkumpul di sekitar api, membuat rencana yang tidak akan dilakukan. Manusia selalu ahli dalam hal itu, menciptakan harapan dari hal-hal yang tidak berubah. Ibumu berhenti menjemur ikan. Sekarang ia mengeringkan garam. Katanya, kalau laut ingin memberi, setidaknya ambillah sesuatu darinya. Ia duduk di tepi pantai yang baru, menunggu matahari yang tak lagi panas seperti dulu. Keringatnya bercampur dengan butiran garam yang ia kumpulkan. Dan kamu tidak bisa lagi membedakan mana kerja keras dan mana pasrah. Orang tua yang dulu bilang laut tersesat kini mulai memanggilnya kembali dengan doa. Ia membuat upacara kecil, menyalakan dupa, melempar bunga ke air. Ia berbicara pelan pada ombak, seperti bicara pada anak yang keras kepala. Tapi laut tidak menjawab. Ia hanya bergerak maju sedikit lagi, seperti ingin mendengarkan lebih dekat. Kamu mulai tidur dengan kaki menggantung di atas lantai. Kadang kamu terbangun karena suara tetes air di bawah rumah. Kadang karena mimpi di mana kamu berjalan di dasar laut, di antara bayangan rumah-rumah lama yang sudah tenggelam. Mimpi itu tidak menakutkan, hanya dingin dan lambat. Seperti kenyataan yang belum selesai. Setiap pagi, matahari tampak lebih jauh. Kabut asin menggantung di udara, membuat semuanya tampak lembut dan berat sekaligus. Kamu bisa mencicipi masa depan hanya dengan menarik napas. Rasanya seperti air laut yang belum menelanmu, tapi sedang mencicipi dulu siapa kamu. Suatu sore, kamu melihat seekor ikan melompat di antara batang-batang kelapa yang sudah mati. Ia tampak bingung, seperti tersesat di tempat yang belum semestinya jadi laut. Kamu menatapnya lama, lalu menertawakan dirimu sendiri. Karena kamu sadar, kamu dan ikan itu tidak jauh berbeda. Sama-sama bernafas di tempat yang sudah mulai salah. Kamu menutup mata mendengarkan angin. Ia tidak lagi datang dari arah yang sama seperti dulu. Sekarang angin berputar, membawa suara-suara yang sulit diartikan. Air, pasir, dan manusia yang masih mencoba membuat perbedaan di antara keduanya. Dan di antara semua rasa asin itu, kamu mulai kehilangan rasa lain. Manis, pahit, bahkan rasa takut. Semuanya hilang di lidah yang sama, di dunia yang perlahan menjadi satu warna. Kamu menyadari sesuatu malam itu. Bukan bahwa laut akan menang, tapi bahwa kalian tidak pernah benar-benar melawan. Kalian hanya bertahan dengan cara paling manusia. Menyesuaikan diri sampai tenggelam terasa seperti bagian dari kebiasaan. Kamu mulai lupa kata untuk pantai. Dulu orang-orang menyebutnya garis antara dunia dan laut. Sekarang garis itu pindah setiap minggu. Kata itu kehilangan makna, seperti tali yang sudah putus, tapi masih kamu genggam karena terbiasa. Anak-anak yang lahir setelah air naik tidak tahu bahwa tanah ini dulu kering. Bagi mereka, rawa adalah lapangan bermain, dan ikan kecil di halaman adalah tanda keberuntungan. Ketika kamu bilang tempat ini dulu penuh pohon, mereka tertawa, lalu bertanya, apa itu pohon? Kamu tidak tahu harus menjawab apa, karena sebagian besar memang sudah tumbang. Laut tidak datang sebagai bencana. Ia datang sebagai kebiasaan baru. Airnya mengalir pelan di antara rumah, mengisi celah seperti kata-kata yang kehilangan jeda. Sekarang, kamu mengukur waktu dengan suara ombak, bukan matahari. Dan setiap hari terdengar lebih pendek dari yang kemarin. Orang-orang mulai kehilangan cara bicara yang sama. Kata besok tidak lagi punya arti,
karena besok tidak bisa dijanjikan. Kata rumah kini berarti tempat sementara yang belum hancur. Kata tanah adalah nostalgia, sesuatu yang masih disebut tapi sudah tidak disentuh. Di tengah semua itu, bahasa baru mulai tumbuh. Tidak dari pikiran, tapi dari kebutuhan. Kamu menunjuk, bukan menjelaskan. Kamu menatap, bukan bertanya. Kadang kamu hanya menirukan bunyi air, dan orang lain mengerti maksudmu. Mungkin karena pada akhirnya, semua bahasa memang ingin kembali ke asalnya. Suara yang hanyut dan lenyap. Di malam hari, kamu mendengar doa-doa menjadi lebih panjang. Bukan karena iman, tapi karena orang lupa bagaimana caranya berhenti bicara. Doa jadi satu-satunya bentuk bahasa yang masih berani melawan diam. Namun bahkan, doa kini terdengar seperti gelombang juga, datang dan pergi, tanpa arti yang benar-benar tinggal. Kamu berjalan melewati rumah-rumah yang sudah setengah tenggelam. Atapnya miring, dindingnya dipenuhi lumut dan tiram kecil. Beberapa orang masih tinggal di sana. Mereka duduk di atap, menjemur pakaian, memancing dari jendela. Mereka menyebutnya adaptasi, tapi kamu tahu itu hanya cara lain untuk menyebut pasrah. Suatu sore, kamu melihat seorang lelaki muda mencoba menulis sesuatu di papan kayu. Tulisan itu kabur, terbaca setengah. Di sini dulu. Tapi ombak datang sebelum ia sempat selesai. Tulisan itu hilang, seperti semua hal yang terlalu lambat untuk diingat. Kamu mulai menyadari sesuatu, bahwa kehilangan tidak selalu datang dalam bentuk hancur. Kadang ia datang dalam bentuk pelan, dalam bahasa yang berubah, dalam kata-kata yang tidak sempat diselamatkan. Dan ketika kamu kehilangan kata untuk sesuatu, kamu juga kehilangan bagian dari dirimu yang pernah mempercayainya. Beberapa malam kemudian, orang-orang berhenti berbicara sama sekali. Mereka duduk di sekitar api kecil, mendengarkan bunyi laut yang menelan percakapan mereka. Kamu memperhatikan wajah mereka. Diam, tapi bukan tenang. Diam yang lahir bukan dari damai, tapi dari kelelahan. Kamu mencoba mengingat lagu lama tentang laut, lagu yang dulu dinyanyikan ibumu ketika badai datang. Tapi setiap kali kamu membuka mulut, yang keluar hanya napas dan asin. Kamu tidak tahu apakah kamu lupa liriknya atau lagu itu memang sudah ikut tenggelam bersama rumah-rumah kalian. Malam itu, kamu bermimpi laut berbicara padamu. Bukan dengan suara, tapi dengan gerakan air di bawah kulitmu. Ia bilang sesuatu yang tidak bisa diterjemahkan. Ketika kamu bangun, kamu masih merasakan artinya, tapi tidak ada kata untuk mengulanginya. Kamu duduk lama di tepi air. Kamu tahu bahwa ketika bahasa tenggelam, yang tersisa hanyalah isyarat, tubuh, napas, dan tatapan. Mungkin itu cukup. Mungkin itu yang disebut bertahan hidup. Terus berbicara dalam dunia yang sudah berhenti mendengarkan. Dan di kejauhan, kamu melihat garis baru di cakrawala. Bukan daratan, bukan harapan. Hanya batas lain yang akan bergeser juga. Akhirnya, seseorang menyebut laut dengan huruf besar. Bukan laut, tapi laut. Perbedaan kecil yang berarti segalanya. Karena ketika sesuatu terus mengambil tanpa berhenti, manusia akhirnya akan memanggilnya dengan hormat. Kamu melihatnya, mulai dari kebiasaan kecil. Orang-orang menunduk saat berjalan di tepi air. Anak-anak dilarang menunjuk ke ombak.
perempuan tua menaruh bunga di permukaan, bukan karena upacara, tapi karena mereka tidak tahu lagi kemana harus membuang doa. Laut tidak pernah meminta disembah, tapi tidak ada yang menolak sesuatu yang begitu besar dan sabar. Maka manusia belajar berlutut, bukan dari kitab, tapi dari gelombang. Seseorang membuat patung kecil dari batu karang, meletakkannya di tempat yang dulu disebut bukit. Sekarang tempat itu separuh air. Patung itu hanya bertahan seminggu sebelum tenggelam, dan semua orang bilang itu tanda diterima. Mereka tersenyum, lega, karena akhirnya ada sesuatu yang menjawab, meski jawabannya adalah diam. Kamu menatap semua itu tanpa tahu harus ikut atau tidak. Kamu tidak marah pada kepercayaan baru itu. Kamu hanya lelah. Lelah pada pertanyaan yang selalu sama. Kenapa air tidak berhenti? Lelah menjelaskan hal yang bahkan laut pun tidak peduli untuk jelaskan. Beberapa orang mulai membuat perahu dari batang pohon kelapa. Kamu ikut membantu, meski tahu itu bukan solusi, hanya penundaan. Kamu menguliti kulit batang, mengikat tali serat, mencium bau getah yang mirip darah manis. Setiap tarikan napas terasa seperti doa yang dikatakan terlalu banyak kali. Mereka bilang, jika laut sudah menjadi dewa, maka air bukan lagi ancaman, hanya bentuk baru dari tanah. Kamu berpikir, mungkin benar. Mungkin tidak ada yang berubah. Hanya nama-nama yang berpindah tempat. Dulu kalian menyembah langit karena takut petir. Sekarang kalian menyembah laut karena tidak ada lagi tanah yang kering untuk berdiri. Anak-anak mulai menggambar lingkaran di pasir, meletakkan batu di tengahnya. Mereka bilang itu tempat dewa air duduk saat malam. Kamu tahu, mereka hanya meniru apa yang dilihat dari orang tua. Tapi di wajah mereka ada sesuatu yang lebih tua dari usia mereka. Semacam ketenangan yang datang dari menerima bahwa dunia tidak akan pulih. Suatu sore, kamu ikut dalam upacara kecil. 3 perempuan menyalakan obor di tepi air. Api menari di atas permukaan laut, dan kamu bisa mendengar bisikan orang-orang di belakangmu. Lihat, laut makan cahaya, bukan manusia. Semua orang tersenyum pelan. Untuk pertama kalinya, ada perasaan kemenangan di tengah kehilangan. Bahkan jika itu hanya tipuan lidah air pada api. Laut kini menjadi segalanya. Ia memberi makan, mengambil rumah, membaptis bayi, dan mengubur orang tua. Tidak ada yang bertanya lagi kenapa. Karena semua jawaban kini tenggelam bersama pertanyaan. Kamu melihat seorang lelaki berdiri di pinggir air, berbicara sendiri. Tangannya diangkat, matanya tertutup. Katanya ia bisa mendengar laut berbicara padanya. Tapi ketika kamu mendekat, kamu hanya mendengar napasnya sendiri, naik turun, seperti gelombang kecil yang tak lelah. Mungkin itulah caranya mendengar, menunggu gema dari dalam dada sendiri. Malam itu, angin datang dari arah yang tidak biasa. Laut tenang, terlalu tenang. Kamu duduk sendirian, memperhatikan permukaan air yang memantulkan langit. Bintang-bintang tampak seperti perahu yang terbalik, berlayar di atas kegelapan yang sama. Kamu berpikir, mungkin inilah cara dunia menciptakan agama. Ketika manusia kehabisan daratan, mereka mencari makna di air. Dan setiap kali mereka takut tenggelam, mereka menyebutnya ujian. Kamu tidak tahu apakah laut benar-benar Tuhan. Tapi kamu tahu satu hal. Tidak ada dewa yang datang secepat air,
dan tidak ada doa yang tenggelam sepelan keyakinan. Di kejauhan, ombak memantulkan cahaya bulan seperti mata yang memerhati. Tenang, luas, tanpa janji, dan kamu menyadari bahwa penyembahan bukan tentang percaya. Ia hanya cara lain untuk tetap merasa diperhatikan di dunia yang sudah berhenti mendengarkan. Berabad-abad kemudian, kamu sudah tidak ada di sini, tapi laut masih mengulang napas yang sama. Naik, turun, tenang, lalu menelan lagi. Ia tidak ingat siapa yang dulu ia ambil atau di mana kampung pertama kali hilang. Dan mungkin itu rahmat, bahwa alam bisa melupakan apa yang manusia masih tangisi. Sekarang keturunanmu berlayar di atas air yang sama, memancing di atas bekas halaman rumahmu. Mereka tidak tahu, tidak ada yang tahu. Mereka menyebut tempat ini Laut Dangkal, padahal di bawahnya berdiri pilar-pilar kayu tua, bekas tiang rumah, bekas jalan, bekas hidup. Ikan berenang di antara pintu dan jendela yang tak lagi menuju kemana-mana. Rumput laut tumbuh di atas perapian. Kerang menempel di batu tempat orang dulu duduk menunggu senja. Dan di antara semuanya, masih ada sisa-sisa api yang tidak padam, terkubur di lumpur, menunggu udara yang takkan datang. Kamu tidak bisa melihatnya lagi, tapi laut mengingat bentukmu. Ia menyimpannya di arus, di suhu, di bau garam yang tak pernah hilang dari angin. Setiap kali kapal lewat, gelombang kecil mengaduk pasir di dasar, dan serpihan masa lalu naik ke permukaan sebentar sebelum tenggelam lagi. Begitulah sejarah bekerja, bukan ditulis, tapi diaduk. Anak-anak di perahu bertanya, kenapa laut kadang berwarna coklat seperti tanah? Orang tua mereka menjawab, itu hanya lumpur. Tapi sebenarnya itu bukan lumpur. Itu ingatan yang menolak diam. Kadang di malam hari, saat angin berhenti dan air tenang, mereka bilang bisa mendengar sesuatu dari bawah. Suara gemericik, seperti kayu bergesekan, atau mungkin bisikan. Tidak jelas bahasa apa, tapi rasanya seperti nyanyian. Lagu yang tidak punya kata, hanya ritme yang terlalu tua untuk dijelaskan. Orang-orang modern menyebutnya legenda. Kisah tentang kampung yang ditelan laut, tentang manusia yang menyembah air, tentang dewa yang lupa memberi janji. Mereka menulisnya di buku, memasangnya di museum, menempelkannya di layar dengan musik latar yang indah. Laut tersenyum setiap kali itu terjadi. Ia tahu manusia baru mulai mencintai sesuatu setelah memastikan hal itu benar-benar hilang. Kamu, atau apapun yang tersisa darimu, mungkin sudah menjadi bagian dari dasar laut. Tulang-tulangmu dilapisi garam, mungkin menjadi tempat ikan kecil bersembunyi. Tidak ada yang mengenal namamu. Tidak ada yang tahu di mana kamu berhenti menjadi tubuh dan mulai menjadi batu. Dan entah kenapa, itu terasa adil. Karena kamu pernah percaya bahwa bertahan hidup berarti meninggalkan jejak, padahal yang benar, bertahan hidup berarti diterima oleh lupa. Sekarang, kapal-kapal lewat tanpa berhenti. Kapal nelayan, kapal dagang, kapal wisata dengan orang-orang yang menatap ke air dan berkata indah. Mereka melihat laut yang berkilau di bawah matahari sore. Tidak tahu sedang menatap jendela masa lalu. Kamu ingin bilang sesuatu, tapi suaramu sudah lama berubah jadi arus. Dan arus tidak berbicara. Ia hanya mengulang. Terkadang, badai datang. Bukan yang besar, hanya cukup untuk mengguncang fondasi yang tersembunyi di bawah. Setelah badai reda, seseorang menemukan pecahan batu aneh tersangkut di jaring.
Batu itu halus, seperti pernah dipegang tangan manusia, tapi sudah tidak punya bentuk. Mereka menatapnya lama, lalu membuangnya kembali ke laut. Karena tidak ada yang tahu dan tidak ada yang peduli. Tapi laut tahu. Ia menyimpan semuanya dengan tenang, tanpa dendam, tanpa nostalgia. Karena bagi laut, tidak ada masa lalu. Hanya kedalaman yang semakin luas. Dan di antara semua hal yang pernah tenggelam, yang paling bertahan bukanlah rumah atau nama atau lagu. Yang bertahan adalah kebiasaan kecil manusia. Menatap cakrawala, mencari sesuatu yang tidak akan kembali, lalu tetap berharap melihatnya muncul lagi. Jadi ketika ombak terakhir malam itu memantulkan bintang, laut menjadi cermin yang jujur. Ia memperlihatkan kepada dunia betapa kecilnya yang masih ingin diingat. Dan di antara pantulan cahaya itu, kamu tetap ada. Bukan sebagai nama, bukan sebagai doa, tapi sebagai gerakan kecil air yang menolak diam.